Bore da gyd aelodau. Mae fraint i fi gael bod yma heddiw gan y tro cyntaf i fi fynychu cenhadledd Plaid Cymru. A bore glawiog iawn ydy hi hefyd. Ond gai gyflwyno fy hun, Siân Hughes dwi'n 35 mlwydd oed, yn wraig ag yn fam i 4 o blant, Arthur, Alwen a'r efeilliaid Morris ag Eiron. Rwy'n enedigol o Forfan Efyn, pentra bach distaw ger yr arfordir ar Benryn Llŷn, a wedi byw mae'r fy holl oes, ond i bai am y 3 blynedd dreulais yn Brifysgol Efrog yn astudio nyrsio yn Abled Dysgu. Dychwelais adref ar ôl y cyfnod yma, 2 blynedd o 10 yn ôl, a buais yn ffodus o gael gwaith yn ysbyty Bryn y Neuadd Llamer Fechan. Rwyf hefyd wedi gweithio dros y blynyddoedd fel nyrs cymunedol yn y maes anabledda dysgu, ac yn ôl yn Bryn y Neuadd erbyn hyn. Rwyf yn gen aelod o Glybia Ffermwyr Ifanc Cymru ac wedi mynd rhy hen bellach i fod yn aelod ohonynt, ond yn parhau i gefnogi nhw. Ac yn fama nes i gychwyn hefo y siarad cyhoeddus a'r cystadlu ar lefel sirol a cenedlaethol. A rwyf wedi bod yn aelod ers yn ifanc iawn hefo Plaid Cymru. Rwyf wedi cael fy ysbrydoli gan fy mam a fy nhad, gan i fy mam a nhad fynychu swpar yn Prydio Gwynfor Evans yn gwesty Plas Gwyn, Pentrafelin, fel rhan o'i dathliad prodas gan iddynt brodi'n ddistaw bach. Dwi wedi cymryd rhan mewn nifer o ymgyrchoedd etholiadau dros nifer fawr o flynyddoedd a dros yr ardaloedd Arfon bellach a Dwyfor Meirionnydd, a wedi mwynhau bob tamad ohono fo. Ond yn 2015, daeth yn gyfla a mi deimlais o'n fraint eto i Liz Saville Roberts yn aelod seneddol ni'n Dwyfor Meirionnydd ddod ataf a gofyn os fysa gynnau ddiddordeb mewn dod yn gymhorydd sir. Wel, dy gynnau llawer o syniad be oedd rôl cynghorydd sir ar y pryd, ond mi nes i ymchwilio a mi siaradais gyda fy ngŵr a'n nhad i weld os o'na gefnogaeth. A dyna fuodd, dyma roed fenw i lawr. A ryw lwc, mae pobl fy ward wedi fethol i fewn a wedi rhoi i ymddiried yna fi i fod yn gynghorydd a'i cynrychioli nhw ar gyngor Sir Gwynedd. Mae wedi bod yn amser heriol iawn i ddod i fewn i'r cyngor, ond mae rhaid i mi ddeud dwi wedi mwynhau bob tamad ohono fo. Rwyf yn aelod o'r Pwyllgor Cynllunio erbyn hyn, a rwyf ar y Pwyllgor Sgrwtini Gwasanaethau Cymdeithasol a Addysg, a hefyd ar y Pwyllgor Rhiantu Corfforaethol. Ac o hyn, oherwydd fy niddordebau personol i a ngwaith, rwyf yn mwynhau bod yr rhan o'r pwyllgorau yma, a hefyd yn cael rhoi llais i bobl gyda anableddau dysgu a gyda fy etholwyr yn fy ward i. Mae fy etholaeth yn ward Morfan Efyn ag Edar. Pertrefi cefn gwlad sydd ar arfordir gogleddol Llŷn ydy rhai. Ychydig dros 1000 o etholwyr yn y 2 bentra. Mae gennym ni 2 ysgol, 1 cynradd yn Edar ac 1 babanod yn Morfan Efyn. Y 2 ysgol yn llewyrchus iawn, a rwyf yn amfalchio gael bod yn lywodraethwyr ar y 2 ysgol yma yn fy rôl fel cynghorydd sir. Hoffwn roi cyngor bach i ymgeiswyr newydd o'm mhrofiad i yn fy etholiad i. Gwnewch yn siŵr bod eich taflenni allan mewn da bryd, a gwnewch yn siŵr eich bod yn dosbarthu nhw o ddrws i ddrws, ac ar y gwefannau cymdeithasol. Mi oedd hyn yn hwb mawr i fy ymgyrch chi, ac wedi dod â fy ymgyrch chi i sylw llawer iawn o bleidleiswyr nad oedd ddim wedi pleidleisio o blaen, ond yn teimlo gan ein bod yn fy nabod i oherwydd fy mod o gwmpas fy ward ar y pwyllgorau cymunedol fel Ganolfan, Morfa, Cae Chwara, Morfan Efyn, Cae Chwara Edar, ac hyn yn fam i 4 o blant yn y Cae Chwara felly a'r Treitha. Mi roeddon nhw i pleidlais i mi, a wedyn gwnewch yn siŵr eich bod chi'n trio targedu y pobl yma sydd ddim wedi rhoi pleidlais o'r blaen. Mae tîm Plaid Cymru yn dîm llewyrchus iawn, yn dîm cry,
a dwi'n ymfalchio gael gymaint o groeso gan fy nghyd aelodau sydd wedi rhoi arweiniad a wedi fy nysgu fi yn ystod y 2 flynedd dwytha. Mae wedi bod yn fraint mawr cael bod yn rhan o grŵp Plaid Cymru, a'r grŵp yma sydd yn arwain Cyngor Gwynedd, a dwi'n edrych ymlaen i'r dyfodol gan obeithio byddai'n ffortunus yn mis Mai yn fy etholiad, i gael dod yn ôl i gynrychioli fy ward unwaith eto. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.